Prynawn da gyfeillion. Mae'n bleser cael bod yma yn rhan o'r raglen amgen yr Eisteddfod Genedlaethol. Y sesiwn yma ydy Aduniad AmGen 2020. Fel mae pawb yn gwybod, yn anffodus, ni allwn ni fod ar y maes, felly cystal i ni fod ar y sgrin eleni, ond gobeithio byddwn ni gallu cwrdd wyneb y wyneb y flwyddyn nesaf. Mae pob un ohonoch chi sydd yn gyfarwydd gyda'r aduniad arferol ar y stondin yn gwybod i fod yn ddigwyddiad hwyliog i ni cael cyfraniadau gan bobl eraill hefyd. Gafon ni Betsan Moses, Prifysgol yr Eisteddfod, y llynau fel un o'n cyn-fyfyrwyr yn rhoi chydig bach o sgwrs i ni. Ac felly, i ni'n gwneud rhywbeth gwahanol eleni i fynd gyda'r oes zoomol yma, ac i ni'n mynd i gael sgwrs yng nghwmni cyn-fyfyrwyr. A dwi'n falch iawn felly fod gen i gwmni o le ar y sgrin yma, a dwi am fwrw ati i'w cyflwyno i chi nawr. A dwi'n mynd i ddechrau gyda Ffraid Gwenllian, gradd mewn Cymraeg proffesiynol, un sydd wedi cyfrannu tipyn at fideos a podlediadau hansh, ac yn bellach yn astudio ar gyfer meddygaeth yng Nghaerdydd. Croeso Ffraid. Gan Hopkins wedi graddio mewn drama, dwi'n credu, gweithio fel actor, cynnyrchydd, cyfarwyddwr, teulu yn byw yng Nghaerdydd, ac yn ei ganiatáu iddo fe fyw gyda nhw rhan o'r amser, ond yn wreiddiol o Derry, Cwm Rhymni. Wedyn Nick Parry, cyfreithiwr barnwr llys, ac yn llais cyfarwydd, wel, Nicholas y llais, yn wir, fe yw sylwebydd pêl-droed Cymru. Magwyd yn Sir y Fflint, ac yn byw yn y cyffiniau hyd heddiw, graddio yn y gyfraith o Aber ac wedi dod yn gymrawd y Brifysgol yn 2013. Ac Elinor Wyn Reynolds, gradd yn y Gymraeg, llenor, golygydd, ac yn awdur cyfrol dwi'n newydd darllen ni, ac wedi mwynhau yn fawr iawn. O'r copi gyda fi gynnau, ond i'n mynd i roi e fyny fyna, a rhoi plug ar gael, llongychadau ar gyda'r rhestr fer llyfr y flwyddyn yn ogystal. Ac yn gweithio gyda'r undeb ar annibynwyr hefyd. Wedi magu Nghyfyrddin ac yn byw yno gyda'i theulu. Felly, croeso i chi i gyd. Cwestiwn cyda, dwi'n mynd i ofyn i Morgan. Pam dewis dod i Aber yn lle gyntaf? Mae sbel yn ôl ar fan hyn, a dwi'n meddwl yna'r uniglydd yn fodlon yng Nghymru di. Oedd yn bwysig iawn i fi ar y pryd bod fi'n mynd i rywle yng Nghymru. Oedd yn athrawes Gymraeg, oedd digwydd bod yn athrawes drama yna hefyd, Gwawr Davies, yn brolio lle'n ofnadwy, ac yn siarso i ffynu mas tipyn bach am y cwrs. Felly nes i ffynu mas tipyn bach am y cwrs drama. Na pam es i yno, o'n i yn y flwyddyn gyntaf yn hysgol ni yn Ysgol Cwm Rhymni. Felly ni oedd y flwyddyn gyntaf i fynd i unrhyw fath o goleg, ac o'n i'n dod o ardal eitha difreintiedig, felly oedd ddim lot o clues ynglyn â lle dylen ni fod mynd, ond i'n rhaid tapus gyda dewis yn y diwedd. Dwi'n falch o glywed. Elinor, beth amdano ti? Wel, o'n i'n gwybod mai Cymraeg o'n i moyn wneud. Dyna beth oedd yn wneud i'n nghalon i guro'n gyflymach, dyna beth oedd yn wneud i fi deimlo'n yn dda, oedd llenyddiaeth ar Gymraeg. Ac o'n i'n mynd i fynd i Fangor. Ac Bangor oedd y newis cyntaf i ar fy restr. Dwi'n gwybod. Ac fes i ar gwrs penwythnos i Fangor, ac oedd dim byd yn bod ar y cwrs, ond oedd hi fwrw glaw yr holl amser o'n i na. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn bwrw glaw yn Aberystwyth. Byth! Felly pan nes i nôl o'r cwrs, y peth cyntaf nes i gyhoeddi oedd, dwi di newid y meddwl, dwi ddim eisiau mynd i Fangor, dwi eisiau mynd i Aber. Dwi ddim yn meddwl mae'r tywydd oedd ond am ryw reswm nath rhywbeth wneud i fi newid y meddwl i. Ac wrth gwrs, dwi'n mor falch mae i Aberystwyth esi. Ges i gwmni darlithwyr arbennig fel John Rowlands a Derek Llwyd Morgan a phobl felly. Ac felly yn hynny o beth,
win-win i fi, ynddo fe? Ond dwi'n gwybod hefyd y bydden ni wedi mwynhau lle bynnag bydden ni wedi mynd, ond nath Aber dynnu'r stops mas, chwarae teg. Bes i ar gwrs preswyl yn Aberystwyth, yr enwog gwrs deuddydd. Oedd hwnnw'n brofiad glib iawn hefyd, ond dim glaw o be dwi'n gofio. Nick, beth amdana ti? 3 rheswm, oedd mam wedi bod yna, wedyn oedd sôn o hyd am Aber. Yn ail, eto oherwydd mam, oedd hi yn adheddwch ac o'n i'n gwybod o flynyddau cynnar bod fi eisiau bod yn gyfreithiwr. Ac ar yr adeg honno'n sicr, mi oedd adran y gyfraith yn Aberystwyth yn cael ei ystyried yn un o'r gwareon Rhyw Bryden, ac dyna oedd y nod i wastad. A hefyd oedd gennau ffrind da, Gito Eirian, oedd yn frawd i'r diweddar Sion Eirian, oedd yn Aber, ac oedd y ddau ohono ni yn mynd lawr yn naif, yn llawn cyffro, weithiau at Sion, a felly o'n ni wedi dechrau cyfarwyddo fy hun efo rhai o fannau hoff Aberystwyth yn bell cyn i fi gyrraedd. Felly dyna oedd y nod wastad, ac os oedd na ddyddiau pryd hynny, pan oeddech chi'n gorfod rhoi dewis 1, 2 neu 3, nes i ddim rhoi dewis 2 na 3. Diolch, Nick. A tithau ffraid? Do'n i'n bwriadu mynd i Aber i ddechrau fai. Nes i rhoi Caerdydd lawr fel dewis gyntaf, actually. Ond o'n i'n fatha Elinor yn sicr, mae'r Gymraeg yn eisiau wneud. A dwi'n yn gwybod, nes i fynd ar ryw... Mae'n heili yn dod o Aberystwyth yn wreiddiol anyway, felly o'n i lawr yn gweld mewn gi ryw adeg yn ystod yr ha. A nes i just meddwl, mae'n open day bach i Pantycelyn. A oedd Saran yn chwaer a fi, o'n i just mynd a gweld be di be. A nes i ddod o'na ac o'n i just dwi'n mynd i Aber, dead set. So Pantycelyn nath newid y meddwl i, really. Sydd yn hilarious, ond dwi'n mor falch bod fi wedi gwneud penderfyniad rwan, a mae lot o bobl yn gofyn ti di faru achos bod chdi wedi mynd i drwy gwahanol i'r byn hyn, ond swn i'n newid yn byd am y byd am Aber, oedd o'n absolutely amazing. Oedd pawb, dwi'n siŵr, bron iawn, wedi cael profiad o fyw ym Mhantycelyn, felly dwedwch wrthai am yr argraffiadau cyntaf yna o gyrraedd Aberystwyth, ffindiwch stafell a dechrau dod i'r afel a bywyd yn neuadd Pantycelyn. Nick? O'n nhw'n ddyddiau gwahanol, a be mae rhaid i bobl gofio, a falle bod o'n anghredadwy i fyfyrwyr heddiw, oedd na ddim ffasiwn beth a benthyciad, oedd na ddim ffasiwn beth ag ffioedd o'r rhaid i talu nôl, oedd ni'n cael grant, oedd addysg am ddim i ni. Ac oedd bod yn Pantycelyn yn golygu 3 pryd llawn y dydd. Ac yn sicr yn y nos, oedd na dros 300 ohono ni yn cydfwyta. Ac yn y bore, mi oedd na griw mawr, dim cweit gymaint amser cinio, ond oedd o'n full board and lodging. Ond oedd ni'n rhannu stafell, oedd na ddim en suite, oedd ni mewn corridor hir, ac os oedd ni'n lwcus, oedd na 2 di bach ac 1 bath rhwng tua 30 o stafelloedd, a dwi ond yn cofio teimlo bod o'n deulu yn syth. Nes i fod yn ddigon ffodus i gael yn ethol yn bennaeth neuadd Pantycelyn ar gyfer y mlwyddyn ola. Dwi'n cofio ni'n gyd yn gytun bod ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y don newydd oedd yn dod i mewn yn mynd i gael yr un croeso â ni. Ond dyna dwi'n cofio ydy rhannu stafell dim adnoddau, ond y teulu mawr yma, ac o'n i'n cael bita gymaint o gonisio, ac oedd hwnnw heb dalu ychwanegol. Diolch, Nick. Wrth gwrs, ffraid, sawl blwyddyn yn ddiweddarach, oedd y cwbl yn hollol wahanol yn doedd? Nag oedd. Dyna lot ni newid, fi'n gwybod Nick yma. O ran yr sefyllfa toilet, a falle oedd hi'n eitha tebyg, dwi'n gofyn iawn, ond na, oedd o'n... Dwi'n meddwl, mae hynna'n un o'r pethau dwi'n licio fwy amdano fo mewn ffordd, bod o'n gret o'n bod Pantycelyn ar ei newydd wedd a bod na en suite a falle ar gael. Dwi'n meddwl, o'n i'n licio'r syniad bod fi'n mynd i Aber, i Pantycelyn, ac yn gwybod bod fi'n cael mwy neu lai yr un profiad a gath mam a dad pan oedden nhw'n coleg. A ni'n meddwl bod hynna'n lyflu, yn teimlo bod fi yna efo nhw bron. Ond, ia, yr cydfita, pawb fe gilydd, pawb yn gallu mynd i rwla o fewn yr adeilad. Dwi'n meddwl bod hynna'n gret, a dwi'n gwybod yn amlwg yna lot o dynnu coes a lot o fwydro, felly. Ond
oedd y gyd yr rhan o'r profiad ac sy'n ni'n newid am y byd. A Morgan, o ti'n cyrraedd o ardal ddifreintiedig, ond hefyd falle ardal, bydde rai yn disgrifio hi fel ardal ddi-Gymraeg mewn rhyw ffordd, falle bod hynny'n derm camarweiniol, ond oedd hynny'n brofiad gwahanol i fod yn cyd-fyw gyda gymaint o Gymru Cymraeg? Oedd. Ges i gyfle i ymgyfrwyddo lot o cenion gwahanol, ond i ddim wedi dod ar ei traws yn o blaen, gymryd yna spel. Dwi'n cofio mynd i'r coleg o Ddeli, yr un blwyddyn y fi, wrth gwrs, ond o'n i wedi mynd yno yn hytrach ar ôl y gyfres Aber. Wedyn o'n i'n gwybod rhywfaint am, o leia bywyd cymdeithasol Pantycelyn a'r coleg. Felly o'n i'n disgwyl i fywyd fod felly, a mi oedd e, chwarae teg. Oedd pethau yn dipyn o sioc i fi, oedd pethau fel 300 o fyfyrwyr i gyd yn brwydro am un teleffon. Pa tiwch chi esbonio nawr, so ni'n gofyn esbonio plant yn unan, bod fi'n gofyn cywio i gael gafel ar teleffon am noson, bydden nhw jyst yn meddwl bod ni'n hollol hyrt, a falle bod ni wedi bod. Ond wedyn, dwi'n siŵr bod lot o bethau ddim wedi newid. Dwi'n siŵr bod y ffynon dal ym Mhantycelyn a maen nhw jyst ardaloedd gyda enwau eu hunain yn dweud. Bydd y ffynon, pa rai eraill oedd e? Cwm. Y Nant. Nant. A Bloc S, oedd lot o bobl yn Cymraeg yn y Bloc S, yn dod? Royal Suite. Y Royal Suite lawr yna. Merched tosh. tosh. Dwi'n siŵr hwnna ddim wedi newid lot. Na, ac i ni wedi gweithio'n galed iawn gyda'r penseiri i gadw y nodweddion unigryw hyn yn y cynllun. Felly, na, ni'n edrych ymlaen at hynna. Ges ti ffraid brofiad, falle, yn wahanol, dwi'n gwybod am y tri arall, ond ges ti'n rhan o brotest y myfyrwyr i geisio achub Pantycelyn? Do, tad, oedden ni'n meddiannu Pantycelyn a lot o ymgyrchoedd, lot o brotestiadau. Oedd o'n rhywbeth nath oedd y pawb at ei gilydd, dwi'n meddwl, achos oedd o'n rhywbeth oedd na rei, sy'n nhw ddim eisiau cyfadda bod un adeilad yn golygu gymaint iddyn nhw. Dwi'n meddwl oedd o'n dod o pawb at ei gilydd, ac oedd pawb lle nadwy o arbennig yn ei cael hwnna i Pantycelyn, a methu aros i weld o'n ailagor ar ei newydd wedd mewn chydig, gobeithio. Bendant. Ac oedd Inca yn rhan eitha blaenllaw fel undeb gwleidyddol, undeb yn arwain protestiadau ac ymgyrchoedd yn cymryd rhan mewn sawl ymgyrch yn enwedig, falle yn y 90au yn helpu ennill yr achos dros sefydlu Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi'n meddwl, Morgan, o ti'n rhan o bwyllgor, oedd gen ti rôl o fewn Inca yn doedd? Fi oedd swyddog lletia lles Imca am y flwyddyn oedd dy fi ddiddordeb yn y job. O'n i'n hopeless, mae'n rhaid i fod yn onest, o'n i'n licio meddwl amdano fi fy hun fel rhywun yn y Politburo, rhywun oedd yn ymgyrchu'n gryf, ond dwi'n cofio, y stori sydd gyda fi ni'n a hynny oedd pobl ym Mhantycelyn y pryd yn talu drwy trwynau am y fraint o gael byw ym Mhantycelyn, achos bod hi'n i'r besol yn Cymraeg, yna fe. A dwi'n cofio oedd cyfarfod mawr wedi bod, pobl eisiau mynd ar streic a ddim eisiau talu am y flwyddyn oedd yn dod oherwydd bod nhw'n talu mwy na neb tu fas i Llundain. A dwi'n cofio mynd i weld John Davies, John Bwllan, yna fe, i siarad o fe am y peth. Ac o'n i'n eitha bolsi, chymod, boes y cymoedd yna. Nes i lawr i weithio fe, son i'n folon talu'n arian ni. Ni'n mynd ar streic. Rhaid chi'n neud rhywbeth yn mynd, mae myfyrwyr Cymraeg yn dlawd. Ni am cyffwng yn hyn. A wedyn, dyn o fi machgen da ni. A dyma ni mas i maes parcio Pantycelyn. A dyna pan oedd y myfyrwyr i gyd yn cyrraedd. A na lle o'n nhw'n ei Mercedes a Volvos a wedodd ddim gair. Just dychodd e rownd ar holl geir smart ma a cerdded nôl mewn i Pantycelyn i weid yn rhywbeth. Dim rhaid o fe am hynny. Na, mae gen i mond brith gof o weld John Davies, oherwydd o'n i'n fachgen da. O ddim rhaid i fi fynd i'w stafell i gael yn fy nisgyblu.
beth bron. Ond oedd e brysur hefyd yn sgwennu i gampwaith hanes Cymru ar y pryd, ac felly i ffwrdd tipyn o'r amser. Nick, pa atgofion sydd gyda ti o John Bwlchan? Wel, hynny yw, o'n ni yna pan oedd IMCA yn cael ei sefydlu. O'n ni yna pan gafodd IMCA i swyddog llawn amser cyntaf, ac oedd John yn gefnogol iawn o hynny. Be oedd yn ddiddorol, cyn i hynny ddigwydd, oedden ni yn ymwneud efo yr undeb Saesneg, os gael alw o'n hynny. A dwi'n cofio pan oedd ni'n amser hustings ac yn y blaen, un o'r pethau o'n i'n neud, fi oedd yn mynd ar y llwyfan i gyfieithu ar y pryd pan oedd yr ymgeiswyr mae'n rhoi haraethau. A mi oedden ni'n cael yn cynnwys ac oedd o'n ddiddorol iawn bod yn rhan o hynny. Ond wedyn wrth gwrs, fe eithbwyd i sefydlu yr undeb Gymraeg, ac oedden ni, mae rhaid fi ddeud, yn fwy mewnblyg os hoffech chi oherwydd hynny. Ac oedd hwnna rhywbeth weithiau fydde John yn ei holi ac yn ei herio ac yn gofyn, ydy hynny beth da, neu ddylech chi fod yna yn ymladd eich achos yn ganol y gweddill. Ond o'n i yn gwneud llawer iawn efo fo, wrth gwrs, achos mi o'n i, fel o'n i sôn yn y drydydd blwyddyn arbennig yn Beneth y Neuadd, a felly hynny yw cyfan dwi'n gofio ydy boi athro lithgar oedd, ac mae Morgan di taro hoelen ar ei ffen, oedd ganddo fo y gallu i dynnu'r colin allan o unrhyw sefyllfa anodd drwy fod yn ddynol, drwy fod yn garedig ac yn rhesymol ac yn dod â hiwmor i mewn bob amser. Hynny yw, dyna fel dwi'n ei gofio fo, ydy un o'r cymeriadau mwyaf dwi erioed i ymwneud â fo, a byth yn ei gwmnio heb bod chi eisiau gadael, o chi jyst eisiau gwrando arno fo a llyfedreithi, fel ydych chi, a mae pobl yn gweld llawer gwell na fi, a llyfedreithi am unrhyw beth am mor ddifyr. Ie, atgofion da. A dwi'n cofio fe'n dod i mewn i ddarlith hanes Cymru, ddim yn edrych, mond edrych drwy'r ffenest na fe, treithi darlith wych, heb edrych ar scrapin o bapur, ac ymaith o'r stafell, heb unrhyw fath o gysylltiad gyda ni, a pawb wedi sgibo yn llwyr gan y profiad. Oedd e'n ddarlithydd, oedd e'n ddysgwr pennigamp. Ac wrth gwrs, yn byw yn y neuadd, pryd hynny, pan o'n i yna'n sicr, efo'i deulu, so gathen ni weld y plant yn cyrraedd, y plant yn cael ei magu, oedd Janet efo fo, hynny yw, oedden nhw'n deulu bach yn y cefn, ac oedd o'n rhan o'r teulu mawr, ac oedden ni'n gwerthfawrogi bod na deulu bach ifanc bryd hynny yn rhan o'r sefydliad yma felly, ym Mhant y Celyn. Oedd yn anhygoel mewn ffordd bod nhw yn yr un adeilad â ni. Odi. Achos, fel oedd Morgan yn gweud, fel mae Nick wedi gweud, oedd e'n bresenoldeb, ond dwi ddim yn cofio gweld John yn cerdded drwy'r neuadd, neu amser bwyd, ond dwi'n gwybod oedd yna, weithiau bydden ni'n mynd draw i weld am ba bynnag reswm, fel arfer, fel oedd Rodri'n gweud, mae bechgyn drwg yn ymal iawn oedd yn mynd i weld John, achos oedd John yn hapus gyda'r ffordd oedd pethau'n rhedeg mewn ffordd. Felly mae'n ryfedd, oedd e fel sy'n bodoli ar ryw plen arall o fewn Pant y Celyn. Oedd e'n dipyn o ddyn yn doedd? Oedd gwaith coleg weithiau yn tarfu ar y profiad yn Aberystwyth, medden nhw, ond ni ddim yn dod ar ei draws yn aml, ond o bryd i gilydd oedd rhaid mynd i ambell ddarlith a seminar a cyflwyno, felly dreithawd. Dwi'n yn gwybod, oedd y ti yn un diwyd, Elinor, yn cyflwyno pob peth ar amser ac yn mynychu pethau yn dda? Mesus munud ola ar gyfer traethodau. Dwi'n meddwl bod dwi'n gallu gweld bod hwnna'n rhywbeth sydd yn ailadrodd ei hunan o hyd. Mae'r adrenalin yna yn gallu dy gario di drwodd. Ond o'n i'n mwynhau mynd i'r darlithoedd. Oedd gen i ddim problem bod mewn darlithoedd. O'n i'n mwynhau'r profiad o glywed o ddeall o ddysgu ac yn y blaen. Ac oedd e'n hwyl, achos oedd e'n brofiad cymdeithasol. O'n i'n mynd i'r hen goleg lawr ar y ffrynt i gael darlithoedd yn y Gymraeg. Ac oedd hwnna'n ei hunan yn brofiad hyfryd. Felly, o'n rannu, o'n i'n mwynhau y peth cymdeithasol addysgol yna, a weithiau os oedd rhaid i fi o'n i'n gwneud traethodau. Nawr, pobl y gyfred, oedd y rhai oedd yn gofod gweithio'n galed, os fi'n cofio. Ac oedd yn lawer y ffôn. Hynny yw, na i byth anghofio
na i byth anghofio y ddarlith gyntaf. Diwedd wythnos y glas, a pawb yn mynd i gwrdd ar athro John Andrews, ac i gwrdd â fo am y tro cyntaf ac iddo fo yn croesawu ni. Ac o'n i'n hongian, hynny oedd wedi bod yn wythnos galed, a dwi'n cofio eistedd yna, o'n i'n gwisgo blazer werdd, ac ia, rhyw siaced eitha trendy, ond blazer ysgol o fi, ond oedd gen i lapels mawr, oedd hi'n cael get away efo. A dwi'n cofio eistedd yn y cefn, a clywed y dyn ma'n siarad yn Saesneg, a meddwl, dwi'n mynd i allu gwneud hyn. O'n i'n sal, oedd o'n hollol ddiarth cael darlith yn Saesneg wrth gwrs, ac o'n i yn y dosbarth yma, oedd o'n dosbarth anferth, ond oedd yna 90 ohono ni, bron iawn i 90 ohono ni, a dwi'n cofio meddwl, dwi ddim yn mynd i allu gwneud hyn, mae o tu hwnt i fi. Ond yn ara bach, wrth gwrs, mi ddethon ni gynefuno, ac mi oedd yna bwysau arno ni'r Cymru oedd ddim yn gwneud Cymraeg a drama, o, newidiwch eich cwrs, dewch ato ni. Ac mi ges i'r pwysau yna, rhyw herio, ond oedd yn bwysau. Ac nes i ddim, ond o'n i'n ymwybodol iawn. El yn sôn am mynd lawr i'r hen goleg, o'n i'n mynd fyny. Ac oedden ni'n gwybod bod yna wahaniaeth, ac o'n i'n mynd fyny dipyn amlach nag oedden nhw'n mynd lawr. Ond mi nes i yn maes o law ddod i arfer, ond oedd yna dipyn mwy o bwysau i gael eich bethau mewn, ac oedd ddim cwestiwn o golli darlith, oedd ddim cwestiwn o golli seminar, neu oedd nhw eisiau holi pam ac yn y blaen. Wedyn, o safbwynt yna, falle bod, mae'n siŵr bod pynciau eraill hefyd, ond o safbwynt yn ffrindiau fi, oedd yn gwneud pynciau, na mi henwi nhw, y pynciau, felly oedd ni yn teimlo bod yna fwy o bwysau arno ni, de. Dwi'n teimlo, Nick, eisiau gweud Mickey Mouse ar ôl y gair pynciau. Ffraid, be amdana ti? Atgoffa ni bod disgwyliadau uchel iawn yn Adran y Gymraeg? Oes, siwr. O'n i'n teimlo fatha, dyna meddwl nôl i pan o'n i yn 19 yn dod i coleg, ond o'n lot o drefn o'na fi. Dwi'n os chi beth o'n meddwl. A oedd yn ffrind i, oedd yn byw drws nesaf i'n Pantygelyn, oedd hi fel lot mwy drefn o'n i'n emenwi hi, achos gofyn ni thi gael ond oedd hi lot mwy trefnus, got yr act together, ac oedd hi wedi mynd trwy llawlyfr Adran y Gymraeg yn barod i ddewis modiwla yn ystod wrthos y glas, ac o'n i wedi weld o adra, dod trwy bost, ac o'n i jyst i sort of anghofio amdano fo, a ddim hyd yn oed wedi sbio drwyddo fo. A wedyn, pam ddoth yr amser cyn rhyw sesh, dwi'n meddwl, yn ystod wrthos y glas, mae'n gofyn, ti beth i hwn? Mae'n dweud, ti fod, da ni'n dewis modiwla fori. A chwarae teg, nath i sortio fi allan, a nath ni fynd drwyddo fi gyd. Hi nath annog fi newid i Cymraeg proffesiynol. A dy'r bora wedyn bechod, oedd hi'n hollol hungover ar ôl y noson cynt. O'n i'n ffain, a oedden ni'n mynd fyny i Hyw Owen i ddewis y modiwla, ac oedd hi yn gorau stopio bob fatha 3 munud, achos oedd hi eisiau chwydu. Ac o'n i yna fatha, dwi'n ffain, so ni yna yn actio fatha, dwi'n really keen i wneud Cymraeg proffesiynol, bechod, dwi'n gobeithio fydd Bleddyn Owen Hughes a Robin Chapman i'n gweld hyn wan, achos oedden nhw'n meddwl, achos oedd hi, bechod, yn eista na yn mynd, just trio beidio sbiwio ar y ddesg, basically. Ar y teg i dde, a dwi dal y ddiolchgar i dde. Morgan, sut nes di lwyddo peidio sbiwio? Dwi'n meddwl, o'n i'n cael sbiwio ar y ddesg, dwi'n meddwl. Oedd hwnna'n modiwl? Drama ni'n neud, so crayons o'n i'n defnyddio i bopeth, wrth gwrs, oedd dim... Dwi yn cofio pan o'n i wrthi yn ddiwyd yn gwneud sioeau yn rhyw wyllt ymlafnio yn y dre tan hanner nos a'r myfyrwyr Cymraeg fel Eli wedi gyd mas yn y llew ac yn y cwps. A ni'n gweithio'n galed, ond wrth gwrs, o pawb yn meddwl na rhyw gwrs Mickey Mouse o fe. Es yno, achos bod y cwrs yn gwrs academaidd, yn hytrach na mynd i astudio actio, fel y cyfrif, maen nhw'n gwneud y bobl ifanc dyddi yma, maen nhw'n mynd i Llundain i wneud cwrs ar actio. Sa'n gwybod beth maen nhw'n wneud am flwyddyn gyfan neu 2. Cwrs, dwi'n cofio, yn hytrach nhw'n cofio'r gwaith, dwi'n cofio ambell i ddarlithydd. So dwi'n cofio yn bendant Hazel Wolfe-Davies. Dwi'n cofio Hazel? Oedd hi'n yn fenyw drawiadol, smart, hynod o hyderus, a byddai'n hwylio mewn i ddarlithoedd.
fel sa'n gwisgo rhyw got ffwrm, oedd hi'n anhygol o fan. Yn wedi i grwt, chydig dros ei 19 oed, oedd e'n dipyn o beth i gymryd mewn. Ond oedd e'n trecio bach i gael ni i astudio. Byddai hi'n gweud, wrth gwrs, eich chi gyd yn gyfarwydd â hyn llall y gilydd. A pawb yn... Beth? A byddai'n, boes bach. Boes bach. Mae'r rhaid i chi... Ac oedd e'n gwneud iddyn ni fod eisiau gwybod y pethau, wrth gwrs nad o'n i ddim, ac i ffindio lle oedd y llyfrgell, a beth oedd llyfrgell, a'r pethau hynny. Ond am y cwrs... Pwy dod i weld eich sioiau chi, a eistedd yna a chymeradwyo, a fi'n cofio edrych rownd, a byddwn ni siarad, dim syniad yn ni beth oedd hwnna, ond oedd e'n mis. Na, dim syniad yn ni chwaith. Oce. Oedden ni gyd, dwi'n meddwl, yn ein tro yn gorfod dioddau cynhyrchiadau drama, theatr ffilm a teledu, mwyn dangos rhyw fath o gefnogaeth i ffrindiau, a dys i'n gyfarwydd iawn â gwaith Ionesco a Brecht yn Gymraeg, yn rhyfeddol o gyfarwydd o ystyried dim llawer o ddiddordeb mewn drama. Sad dwi'n cofio. Ac yn ogystal, mi nath Eli Wyn, nath hi wneud ei chynhyrchiadau hi hunain. Y Pantos. Ti'n cofio'r yna? Ydw. Wel, o'ch chi'n sôn am IMCA yn gynharach, wel, o'n i'n swyddo gydysgwyr gyda IMCA am gyfnod. Ac felly o'n i'n gwneud lot gyda cyd yn y dre ac yn y coleg. A o'n i'n meddwl, siwr allan ni gael rhyw fath o ddigwyddiad, fydde'n tynnu pobl at ei gilydd, bod pobl yn cael hwyl. So o'n i'n meddwl, na i ysgrifennu pantomimes. Felly, ysgrifennu i'r pantomime cyntaf, ac enw'r pantomime oedd Cydyrela. Ac oedd y ferch yn y chwarae ran Cydyrela, oedd hi'n anhygoel, oedd hi wedi magu yn Ne Lloegr, ond yn byw gyda'i theulu ar y pryd yn Nern yn yr Alban. Ac oedd hi wedi dysgu Cymraeg yn anhygoel. Sarah Hughes yw ei henw hi, a dwi ddim wedi clywed oddi wrthi ers cyfnod coleg, ond ei Chymraeg hi'n anhygoel. Hi oedd Cydyrela, ac wedyn wrth gwrs, o'n i'n chwilio bobl wedyn i actio yn yr pantomimes yma. Ac oedd gen i ddwy chwaer hyll, Cytsein Ola a Llafarina. Wedyn oedd gen i y Fairy Godmother, a mae rhaid i fi ddweud, mae'r Fairy Godmother oedd Morgan Hopkins. Ac oedd Morgan yn gwisgo tutu, o'n i wedi wneud allan o ryw netting, a Chris Rigby. Ac oedd yn anhygoel. Beth bynnag, dath neb i weld y pantomime cyntaf, heblaw yn rhieni ni, oedd yn teimlo'n drosta ni, really. Erbyn yr ail flwyddyn, o'n i wedi sgwennu ail pantomime, achos o'n i ddim wedi dysgu'n wers. A'r ail pantomime oedd Alice yng Ngwlad Cyd. Ag Morgan eto yn y pantomime, Morgan oedd yn chwarae ran y Lindisyn cysglyd spaced out, yn gwisgo bin bags, os fi'n cofio, wedi lapio rownd i ti gyda sellotape. Ag Eleanor Williams, dwi'n meddwl, oedd yn chwarae ran Alice. Pwy arall ganddo ni? Y Gwningen Wen, oedd Rhys Jones sydd yn ddarlithydd yn yr adran ddeurddiaeth. O'n i wedi cael y backdrop wedi wneud gan Euros Rowlands ar y pryd, gyda hael di a rhyw bethau. A dwi ddim yn cofio pwy arall oedd yn y pantomime. Ond oedd y lle yn hongian, Beth Seilin o'n i'n wneud y sioe yma. A chwarae teg, Pryderi Llwy Jones wedi gweud, ie, cymrwch y lle am ddim. Ac oedd y lle'n orlawn erbyn yr ail un, a dim jyst Cymru Cymraeg, pobl oedd yn dysgu, jyst pawb yn chwerthin ac yn cael hwy. Mi oedd yna drydydd pantomime, sef Western, Billy the Kid, ond dath hwnna ddim yn fwgwl. Ond mae'r sgript dy fi o hyd. Ond ar y mater drama, o'n i'n y cyfnod pan oedd Emily Davies yn arwain yr adran ddrama. Ac be oedd hi arfer gwneud, ac os oedd yr adran ddim cweit mor fawr bryd hynny, oedd hi yn galw ar rei ohono ni oedd yn gwneud pynciau gwahanol i ddod mewn i fod yn actorion yn cynhyrchiadau yr adran ddrama. Ond dwi'n cofio oedd Gary Owen, y darlledwr, oedd o'r un flwyddyn a fi o'r o'n gyda gyfraith, a fydde fo a fi yn mynd i gymryd rhan y dramau yma. Ac os yna unrhyw ran dashing young man, o'n i'n mynd yna, meddwl dwi'n wedi cael hwn, ac o'n i'n cael ryw ddarn bach fel hyn, ac oedd Gary Owen wastad, oedd wastad yn ffefryd efo'r merched, fo oedd yn cael y darnau da yma. Ond oedden ni yn cael yn cynnwys yn yr adran ddrama pryd hynny, ac gathon ni'r bonus, bod ni'n fyfyrwyr cyfraith,
i gael yn hyfforddi gan athrylydd fel Emily Davies, ynddo? Nick, Lindysyn o'n i. Mae'n mynd i gwyno. Mae dal yn un o'r rhannau gorau dwi wedi cael. Wy'n cofio eistedd yn yr adran Gymraeg, a o'n i wedi rhoi posteri dros bob man, le o'n i'n gallu meddwl. Ac o Teddy Millward ac E.G. Bowen yn eistedd yn cael coffi o dan y cerflun o Arglwydd Aberdâr. Ac o'n nhw'n siarad ei gilydd, ac wedyn maen nhw'n edrych ar y poster o, fi'n credu Alice yng Ngwlad Cyd. A un yn gweud wrth y llall, beth yw hwnna? A meddwl llall, review gan y myfyrwyr. Ac o'n i'n meddwl, Ffraid, beth di'n rhan o ryw ddrama? Na ddo, ddim o gwbl. Nes i, o'n i yn mynd i gefnogi ffrindiau ddo yn yr adran, a mawr cwilydd i fi disgyn i gysgu yn ambell un, ond dwi'n beio'r nos yn gynt bob tro. Doedd o'n byd i wneud efo'r cynrychiadau. Ond swn i'n mynd dweud, fatha Morgan oedd ei gyna, swn i'n no way yn dweud bod drama yn gwrs Mickey Mouse, achos nes i wneud cwpl o fodiwla jyst i wneud credit fyny, falle. A, Jesus, oedd o'n rein o'n nhw'n impossible, o'n i pethau wir, yr modiwla anodda nes i wneud yn coleg, hands down. Ti'n Morgan? Na ni. A Nick, o ti'n awgrymu fyna bod drama dod am myfyrwyr o adran y gyfraith i mewn yn bwysig, oherwydd beth, yr elfen o berfformio sydd yn rhan o yrfa y cyfreithwr? Na, oedd o mwyn cael treulio mwy o amser efo'r bobl o'n isio treulio mwy o amser efo nhw sef rei oedd yn geid Cymraeg a drama. Wedyn oedd nhw'n mynd i Caffi Morgan yn y dre, o'n i'n mynd i'r caffi yn yr undeb ac bod fi'n y pen anghywir o Aber fel o'n i'n ei gweld i. Ond hynny oedd unrhyw gyfle i fod yn rhan o be oedd yn digwydd lawr yn y dre yn rhywbeth oedd yn ei groesawu, ynde. A beth am y dre fel y cyfryw? A oedd cymdeithasu yn y dre yn rhan o'ch profiad chi? Morgan, o ti'n mynd i dre o gwbl? Dwi'n siŵr yn ni yn y dre yn fwy nag o'n i yn y coleg. Ond o'n i hefyd, a mi gofies i hyn, pe ddwrnod, o'n i'n mynd i'r capel bob bore dydd Sul, a dwi'n meddwl pobl yn ffindo fe'n anodd iawn i gredu hynny, ond mi o'n i oedd Richard Nichols yn chwarae'r organ yno. Rob. A byddwn ni'n capel o fydyddwyr yn Aberystwyth ar Baker Street, a byddwn ni'n cwrdd rhyw 5 munud cyn mynd mewn i dial sobri. A fy ni wedyn oedd yna lot o weithgarwch rhwng y coleg a'r capel yna. Oedd yna ddathlu canlwyddiant y Geltaidd, os dwi'n cofio pan o'n ni yno, ac oedd yna gymanfa fawr yno, Elfed Lewis yn arwain, y mynnu bod ni'n canu pob kit gan tua 6 gwaith, oedd yn ffantastig. Ac oedd real canol... Mae gas da fi wneud un, cofio nôl o'r hen ddyddiau da, oedd na ganwrs da amser o'n unaf, Neil Rossana, Aled Pencader, oedd lot o bobl. Gwyneth Parry. Gwyneth Parry, ie. Ie. Lle bynnag o'n i'n mynd, oedd hi'n gymanfa, ta beth, p'na bod yn y capel, neu yn y llewdi. Ond capel neu llew, na fe. Oedd yna gantorion mawr yn dy gyfnodi, Nick? Wel, mi oedd na, hynny yw, yn wahanol i heddiw, pan mae pawb mewn tua 5 grŵp, yn bryd hynny, oeddech chi'n gwybod pwy oedd ym mha grŵp. A dwi'n cofio cyrraedd, ac un o bethau nath argraff arno fi, oedd y lluniau yn bob man yn dangos prysurdeb ar Eisteddfod ryngolegol. Ac dyna un o'r pethau cyntaf weles i, ac oedd gen ti Delwyn Sion yn bron iawn bob llun. Ac os pan mae ganddo chi rhywun mor ddawnus a hynny, oedd yn amlwg yn mynd i fod yn cystadlu ym mhob un cystadleuaeth. Ond hefyd oedd ganddo chi hogia oedd yn grŵp mynediad am ddim. Ac dwi'n cofio ffrind i fi, Peter Watkin Jones, oedd mewn grŵp o'r enw rhywbeth difrifol fel Josgyn, yn cael ei alw i ganu, i ymuno efo mynediad am ddim. A bryd hynny, os ydych chi mewn grŵp Cymraeg, a wahanol i heddiw, mae pawb, ond bryd hynny, os ydych chi mewn grŵp Cymraeg, oeddech chi yn rhywun. Ac oedd y stori ar hyd yn neud bod Pete wedi cael gwahoddiad ymuno efo mynediad am ddim. Oedd o fel tasa Daniel James di arwyddo i Man United,
Hynny yw, oedd o'n beth mawr bryd hynny, oedd Hugh Chiswell ddoth o wedyn, hynny yw, mi oedd na gantorion, ond oedd o'n gyfnod y Clwynau Coch ac yn y blaen. Nôl at y dre, mae hwnna'n bwynt diddorol, dwi'n meddwl. Ac i fi, pan dwi'n mynd nôl nawr, mae'r dre yn edrych yn dlawd iawn. A fe hoffen i i'r dre edrych yn well. Mae'n edrych yn thrashed. Fi fysa'r rhai yn deud, ond mae yn. Di sicr ddim be oedd i 20 mlynedd yn ôl. Ac da chi yn meddwl, faint o fydd mae'r dre yn gael, mae'r rhai wedi cael bydd anferthol o ddiwydiant y brifysgol, mae'r rhai bod i. A da chi yn teimlo falle allai hyd wneud rhywbeth i sbriwsio i hun i fyny i fod yn fwy deniadol fel tre. Ond mae ganddo chi'r môr, ac oedd y Lystan Morgan, mae o'n dal i ddeud wrtho fi, hynny yw, lle well gele ti. Hynny yw, heb ti redeg mewn i'r môr, ti dy gefn yn erbyn y dŵr, a mae popeth ti'n gario o dy flaen di. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddeud da. Ond hynny yw, mae'r dre yn bwysig iawn i fyfyrwyr, a mi allai fod, dwi'n meddwl, twtch yn fwy cyffroes. Ie, na, mae'r teimlad na o groeso sydd gan y gymuned i'r myfyrwyr, a myfyrwyr Cymraeg yn arbennig iawn. Dwi'n gwybod mae IMCA yn cynnal gwasanaeth nadolig o hyd yng Nghapel y Morfa, ac mae'r gymdeithas yn wrth i boddau yn mynychu ac yn cefnogi y myfyrwyr. Ffraid, siŵr bod ti wedi bod yn ambell i gyngerdd falle yn y Morlan neu yn y Morfa, neu o ti'n cystadlu o gwbl gyda'r aelwyd pan oedd na Eisteddfodau yn gol? Oedd o'n tad, oedden ni'n y cor a just y pethau oedden ni'n gallu neud fo'n ffrindiau, achos oedd aelwyd Pantycelyn bod tro fatha rhyw ddim, oedd o just dim mynd ar y crawls, ond oedd y canu'n dda, ac oedd o'n enjoyable, ac oedd pawb yn gael laff, ond oedd o pawb at ei gilydd, so oedd o'n fwy o beth cymdeithasol iddyn ni, really. Ond, ie, dwi'n cofio bod mewn sawl steddfod ddim wedi dysgu'r geiriau'n iawn, a just trio'n gorau dysgu cyn bod ni'n mynd i'r rhagfrawf. O, mae'n siŵr bod yr arweinwyr, y corar, fatha cor merched, y cor bechgyn, a mae'n siŵr bod nhw nath nhw rhoi fyny fo lot chwarae teg iddyn nhw, ie. Dwi'n siŵr. Ac Elinor, i ti gael cam un tro? Dal i gofio, a fyddai byth yn anghofio. Yn y mlwyddyn gyntaf, ges i gyfle i gymryd rhan mewn parti cyd-adrodd i gyfeiliant, nish, fi'n deall, ar gyfer Gwyl Gerdant Pwllheli. Falle 1988-89, wy'n credu. Ac oedd na ddwy ohono ni o'r flwyddyn gyntaf, sef fi a Fion Gwenllian Williams. Mae Nick yn ei nabod ti, mae Morgan yn ei nabod ti. A chryw o ferched oedd yn gwneud ymarfer dysgu ar y pryd, a pwy oedd yn dysgu ni oedd Alun Jones. Oedd yn dysgu Cymraeg ar y pryd yn Ysgol Penweddig. Ymhlith y merched hun glamorous oedd yn rhan o'r criw yma, oedd yn cymryd rhan, oedd Sian Cothi, Delith Medi, a dwi'n meddwl Sian Teifi, os dwi'n cofio'n iawn, ond beth bynnag, oedd yna griw ohono ni. Ac o'n i'n eitha blincyn da, os gael dweud. Beth bynnag, eithon ni mewn minibus o'r holl ffordd o Aberystwyth, lan i Bwllheli i gystadlu. Ac yng nghanol yn perfformiad ni, mi oedd y Delyn yn peidio, ac mi oedd Delith Medi a Sian Cothi. Chi'n gweld sydd fi'n ail fyw hwn, yn hymian, beth bynnag. Dim bod ti'n chwerw, Elinor? Ie, na, fi'n gwybod, i heb ddod dros y fe, a fyddai beth. Beth bynnag, nath na rhywun gael gair yng nghlist y beirniad y gweud bod hwnna yn anerbyniol, ac felly mi gafon ni'n diarddel. A gafon ni ride of shame yr holl ffordd nôl i Aberystwyth. Ie, ydw i'n chwerw, Nick. Wnaethon ni hefyd wneud pethau fel siarad gyhoeddus a ryw bethau felly. A ffindes i bod diwrnod, lythyr gan Derek Llwyd Morgan oedd yn bennaeth yr adran Gymraeg ar y pryd, yn llongyfarch fi Fion Gwenllian Williams eto a Llyr Hughes Griffiths. A'r ennill cystadleuaeth siarad cyhoeddus, o'n i'n Llangadog, ond dwi ddim yn cofio pam, ac dwi ddim yn cofio ar gant beth. Ond beth bynnag wnaethon ni ennill trwy hwnna, so fi'n oreit gyda hwnna. Ardderchog. O ti sôn am drip pell iawn fyna i Bwllheli. Oedd y Geltaidd yn trefnu tripiau rygbi yn ogystal. A dwi'n yn siŵr, a dwi eisiau gofyn, ond dwi'n mynd i ofyn am ychydig o unrhyw drip rygbi, falle, i chi wedi ei fwynhau
Ffraid, fes ti ar unrhyw un? Do, ar bob un, ydw i'n cofio rhywbeth, / os yna rhywbeth sydd digon addas i rannu dros hwn, na. Dos a genuine, dwi fedrai meddwl am un byd sy'n iawn i ddweud ar hwn, a fysa ffrindiau fi mynd yn nuts o fysa. Dwi'n credu bod Nick, o ti'n gweud, wrthai, bod na ddim traddodiad falle bryd hynny o fynd dros ddŵr neu Na, bell iawn. a pan da chi yn ddeunaw i 11 ac yn gwybod, dwi am fod yn farnwr i'w ddydd, oedden ni'n gwneud pwynt o beidio mynd ar y fath dripiau i gael profiadau fel ffraid, fel bod neb yn gallu dod nôl a blackmailio fi, pan maen nhw angen rhyw ddedfryd fach ddifur pan dwi yn 20 mlynedd yn hirach wrth y gwaith. Ond na, doedd o ddim yn thing. Oedden ni'n mynd i Gaerdydd, ac hynny yw, dwi ddim yn peidio deud y storis, dwi jyst yn cofio nhw. Ond doedd o ddim cweit yn gymaint o thing, a dwi'n dall bod o bellach. Morgan? Confession time. Dwi'n cofio, ond jyst ddim eisiau gweld pryd o darllen chwalu os e. Ond ni'n siarad am mynd i fanylder. Dwi'n cofio, mae hon yn stori wir. Dwi'n amledd i'w hun erbyn hyn, ond dwi'n cofio mynd ar trip i Werddon a bod yno, ond heb... Es i ddim i'r gêm, o'n i'n rhyw di tafar yn gwylio'r gêm, wedyn mas am nosadwn, di Sul wedyn, hanner cant o bobl Pantycelyn yn crwydro trwy strydoedd Dublin yn chwilio am ryw le gael peint. Am ryw res, mae'n rhaid bod ni'n teithio nôl yn Osinau bore llun, ac oedd unller agor, ond ni'n jyst yn crwydro'n chwilio yn edrych yn driennus, a tu ôl i ryw shutter hearn, dyma ryw foi yn pocio fe'n gweud, if you'll come inside and sing, you can have Guinness for nothing. Mae'n acen Gwyddelig. A dyna nathon ni. Nathon ni fewn, boes y geltau, ni gyd siarad fel hyn, braidd dim llais ar ôl. Pawb wedi gallu, ond o rywle, fe ffindo ni ddigon i ganu am Guinness, am ryw 6 awr. Ac wrth gwrs, ail wylio'r match ar y tredu, enillon ni. Oedd hwnna'n gret, ffantastig. A enillon ni, oherwydd o'n i ar y trip yna, a dwi ddim yn cofio beth oedd canlyniad y gêm. Dwi ddim yn meddwl lot oedd e. Na. Dwi'n cofio mynd i Werddon, yr Alban, a Ffrainc, ond so rhywun yn gofyn i mi beth ddigwyddodd. Joio! Ie. Na fo. Mae hwnna yn lle da, dwi'n credu, oherwydd mae'r cloc wedi cyrraedd y man, lle dwi'n gweud diolch yn fawr iawn i bawb, ond cyn ffarwelio, allwch chi eistedd fan hyn, allwch chi ddiffodd eich microphones, ond mae gen i rhyw dipyn bach o ryw hysbys ar gyfer ambell i beth sydd wedi digwydd, ac yn ôl yr arfer yn ystod y sgyrsiau yma yn yr aduniad, dwi'n rhoi rhyw chydig bach o ddiweddariad i ffrindiau a chefogwyr ynglyn â pethau sydd yn mynd ymlaen. Ond dwi wir wedi mwynhau y sgwrs gyda chi. Felly, ie, da ni'n mynd i nodi datblygiadau, ond un o pethau dwi wedi tueddu wneud yn yr aduniadau yw hefyd nodi rhai o'r unigolion i ni wedi colli yn ystod y flwyddyn sydd yn gyn-fyfyrwyr neu'n aelodau staff, a bydd sawl un yn cofio am Aneirin Rhys Hughes neu Nai i lawer Cymro ac Ewropead balch chwedl Howell Ceri Jones. Oedd wrth i fodd yn dod i'r Eisteddfod a heb golli yr un Eisteddfod mewn hanner canrif ac yn i golli fe. A wedyn o'r byd creadigol, Siôn Eirian, ni wedi crybwyll, a Delyth George, Robin Lewis, cyn a chyferwydd, bu farw yn fuan wedi Eisteddfod y llynau. A colli Teddy Milward hefyd, aelod o Adran y Gymraeg, adnabyddus am ei waith gwleidyddol, un o sylfaenwyr Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, ac wedi cael rhyw amlygrwydd newydd oherwydd i bortread ar The Crown a ddarlledwyd ar Netflix y llynau a'i ymdrechion yn dysgu yr heniaeth i dywysog Charles cyn yr arwisgo. Ni'n cofio amdani nhw ac yn cofio am sawl un arall sydd wedi'n gadael ni, a sawl un yn ifanc iawn ac yn greulon felly.
Un o'r straeon mawr, wrth gwrs nawr, yw feirws corona, a mae'r Brifysgol wedi bod yn rhan amlwg o ymateb. Ni wedi bod yn rhoi o offer diogelwch personol i helpu'r achos. Mae staff gwasanaeth iechyd wedi bod yn aros yn llety'r Brifysgol yn ystod y cyfnod yma. Myfyrwyr y staff yn gwirfoddoli mewn sawl ffordd. Ac fe gynigion ni, a fe gawson ni ysgol penweddig yn ymgartrefi yma dros dro ar y campws cyn diwedd y tymor oherwydd troi ysgol penweddig yn ysbyty maes yn ystod y cyfnod. Ond mae sawl peth wedi gallu parhau, dath y byd ddim i stop yn ystod Covid-19 ac felly ni'n falch o weld y cwrs hyfforddi athrawon cynradd yn ail ddechrau yma nawr. I ni wedi datgan bwriad i ail sefydlu nyrsio ac nawr i ni'n dechrau derbyn ceisiadau ar gyfer y cwrs gradd mewn milfeddygaeth fydd yn dechrau ym mis Medi 2021. Felly mae symud i sefydlu ysgol milfeddygaeth yn beth hynod o gyffrous. I ni'n cyrraedd pen y daith gyda'r gwaith ar y campws arloesi yng Nghaergyrddon, ac wrth gwrs, ni wedi crybwyll ail-agor neuadd Pantycelyn yn ogystal, rhywbeth i ni'n edrych ymlaen yn fawr ato fe. A ni wedi cyrraedd carreg filltir bwysig gyda'r hen goleg eleni. Ni sôn am y berthynas gyda'r dre ac eisiau rhywbeth i roi hwb i'r dre. Wel, mae cynllunio'r hen goleg i ni'n gobeithio yn mynd i fod yn creu 100% o swyddi ac yn creu cyrchfan arbennig, nid yn unig i'r brifysgol, ond i ymwelwyr. Fe sicrhawon ni 10 miliwn o gyfraniad gan Gronfa Treftadaeth y Loteri a 6 miliwn gan Lywodraeth Cymru. Mae yna'n golygu bod ni wedi cyrraedd 20 miliwn o safbwynt codi arian erbyn hyn ac dal yn obeithio cael cyfraniadau eraill tuag at yr arian sydd ei angen ar gyfer yr adnewyddu ac yn ddiolchgar dros ben i'r myfyrwyr hynny, cyn-fyfyrwyr sydd wedi cyfrannu'n hael yn barod. Y bwriad yw dechrau ail-adeiladu flwyddyn nesaf. Ac wedyn, i ni wedi gwneud yn dda yn yr table yma, ond dwi'n mynd i roi'r gorau i fyna, digon o froliant, dwi'n meddwl, am y tro. Felly, dyna fe, gyfeillion, diolch o galon i chi'ch pedwar, i Nick, i Morgan, i Elinor ac i Ffraid. Diolch i chi bawb allan yna am ymuno â ni a gobeithio byddwn ni yn ymuno gyda chi wyneb yn wyneb flwyddyn nesaf. Diolch i'r Steddfod am ganiatáu i ni gynnal y digwyddiad bach yma. Diolch yn fawr iawn i chi a dabo.